Umhla ka-4 kuJanuwari 2026 siyayivula lento sesenza njalo sithi angekubingelele umbukeli lapha ngasekhaya ubingelele Siteteleka Intokazi kaNdlovu enyakeni omusha neyinkinga ezintsha sibone ukuthi singasizakala kanjani uhlelo yingonyuluka namhlanje sithatha uhambo lude sibheke Wilovilo esigodini saseGatyani la siyodingida khona udaba la sibhalele khona uNelisiwe othe ngithatha Siteteleka uyoteteleka nami siza ukuthi singalungisa kanjani emaXhoseni okwakho ukuthi usho njengami ongasayindawo uthi asambe mbukeli. Ngihamba nabo ngicabanga ukuthi uma uyabazi ningixelela ngikwazi ukukhuluma isiXhosa ngikhuluma isiZulu kodwa ngiyakwazi ukusizwa. Abantu engihamba nabo ngicabanga ukuthi uma uyabazi okuyiba besifazane engihamba nabo laba ke benganithusi ngoba ngiwumuntu ongaziwa ezindaweni zonke ohambela izindawo ezahlukene umuntu wesifazane engakwazi ukuzilwela engakwazi ukuzivikela uma kuwukuthi endaweni bayamshaya. Ingakho ngakhishela labo bhuti labo ukuthi babangiphekezele la ngihamba khona because ngisuka kude. Osisike ngihamba nabo kunodaba abasibikele lona bafisa ukuzolukhuluma nomndeni wala ekhaya ukuthi kuboniswane ukuze kuzokwazi ukuphuma isisombululo noma isivumelwano esihle esizoba lokuthula phakathi kwenu nobabili. Bathi luke lwakhulunywa phambilini lwangaba nayo inqubekela phambili noma lwaphelela endleleni sebefaka umuntu ofana nami ke ozozolalela uhlangothi lwenu aphinda lalela uhlangothi lwabo bese sibone ukuthi ningalungisa kanjani ukuze kuyeke phambili. Oh, akunankinga mama. Ngama ngenyanga. Okay. Baba igama lami ngiuSiteteleka ngingokwaNdlovu. Ngikwazi ukukhuluma isiZulu but isiXhosa ngiyasiva angikwazi ukusithetha. Ngisuka eThekwini. Kunodaba esibikelwe lona njengabantu okuyibo abaye bekhishwe ukohlalisa phansi imindeni emibili noma abantu ababili mabesuke befisa ukukhulumisana ngenkulumo thizeni noma ngenkinga bake babhekana nayo phambilini yangalunga sebethi ke izake Siteteleka uzosilekelela nathi ekhaya sinenkinga esinayo sifisa ukuyibonisana bese sivumelana noma ukucaciselana kuyo ukuthi kwenzeka kanjani okwenzeka futhi kungenzeka kanjani ukuze kwazi ukulungiseka kuphume isisombululo esinokuthula esizokwazi ukuthi sibenze beshiye bezwana. Ingakho ke ngilapha namhlanje ngihamba nodadewethu laba yibo kuyiba basibikelile ukuthi bayafisa sizozwa ukuthi ukuphi la kwaba khona inkinga khona noma kwakunasiphi isivumelwano kwenzeka kanjani ukuze kufike ekugcineni. Ngizozwa uhlangothi lukasisi njengomuntu okuyo silethela ekhaya alibeke nikhona nizwa siphinde futhi sizwe nohlangothi lukamama ukuthi yena ukuthini okwakho kuphawula kukhona bese siqhathanisa ukuthi niyabona yini ukuthi into yanishaya kuphi ukuze nikwazi ukuthi size sifike lapha namhlanje. Angazi noma ngiyibeke yacaca. Umama lelathika ngini? Ngimamele. Ingathi nawuphesa ngesimlisa. Isimlisa uphekisa. Siyamdinga. Ani Lo ndandifaka kwemali. Oh yebo Siyamdinga uphelisa siyamdinga uThembakazi. Thembakazi akekho yena useka. Sizawuyeka. Sawubona sisi. Uyaphila? Okay, ngiyaphila na. Igama lami ngiuSiteteleka ngokwaNdlovu Sibongo ngisuka eThekwini. Njengoba ungibona ngiyafika nje nginamacala avuvukela. Kunodaba esize ngale silibelele osisi othe kunenkinga ekhona phakathi kwefamily yabo nefamily yenu. So uyafisa ukuthi nihlale phansi niyikhulume ukuze nibe nesivumelwano esithile kungaqali ukuthi ikhulunywe makayibeka kodwa usazoyibeka uyizwe nawe nabantu abakhona abadala beyizwe nami ngiyizwe ibeka phambi kwawo wonke umuntu.
uthi kunenkulumo afisa ukuthi niyikhulume nina ninonke nibonisane kuyo nawe usho ngohlangothi lwakho naye abeke ngohlangothi lwakhe aprovide ama-proof anawo then bese kubonakala ukuthi isivumelwano senu engaba yise nizosebenzela phezu kwaso ukuze kube nokuthula nokuzwana moving forward yini ngenza kanjani. So ingakho sokubona lo muntu ongamazi uhamba nalaba bantu ongabazi ingoba unalolu daba olufana nalolu abathe nawe liyakuthinta ingakho sebecela ukuthi ube khona. Ngizokwazi ukukhuluma isiZulu kodwa isiXhosa ngiyasizwa angikwazi ukusikhuluma. Engicabanga ukuthi lezi ilimi zombili ziyahlobana. So mangikhuluma uzokwazi ukungizwa. Okay, njengoba wena umuntu osilethile ngicabanga ukuthi unganidlala udaba kwenzakaleni unobaba ezozwa ngoba naye ngizwe ukuthi bese funa ukuzwa yini eyenzakalile bese siqala sigibela phezukwayo. Okay. Into eyenzekileyo ndifonele uThembakazi. Lo siza kuya kuye eKapa. Okay. Kula police station asebenza kuyo. Okay. Sister kaPheli. Sister kaPheli Somdala. Okay. Andimazi uPheli ndiyaqala umbona namhlanje. Oh, okay. Fonela uThembakazi kuba besincokolile evekini esithi ulapha. Ndithi makandithengele imaterial yase hardware. Because aba bantu bazokwakha kufuneka bephindele eCape Town nge-12 kaDisemba kaJanuary. Okay. KungoDisemba ke ngoku 20th kaDisemba. Okay. So Yeah. 2023. Oh, okay. Athi uThembakazi yena akazokwazi ngoba sesendleleni ebeke eKapa. However, umuntu onokwazi udadewabo. Okay. Ndimbuze mina uba uzawukwazi na ukuyenza lento. Sisi uzawukwazi because nami ngelixesha bendilungisa phaya ekhaya bendithumela yena and mdala uzawuqala 30 years. Futhi yena ngoko. Okay. Ndiqonde mina andinakwenza isigqibo nomntwana. Ndithethe nomama lo. Okay. Avume umama. Ndine-voice notes zonke ezilapha. Apho bathi haya ukho njalo sizawuziveza. Cameraman aziveze kwilizwe lonke mamanyele lelizwe lonke ukuba this is what happened. Okay. So athi umama lo uyamvumela uPhelisa uba makayokwenza lento abuze uba kuza kwenzeka kanjani. Ndithi mina ndizawufaka imali uPhelisa afumane i-list ye-building material kwi-builders aye e-hardware ayothenga according to the list. Okay. Sivumela napho ndibeke sengiqalisa ke ngena kuPhelisa ndifake i100 rand. Uyavuma umama ukuthi uyavuma umama ndithunywe udadewabo. Okay. Olipolisakazi lo siza kuyakoyekana. Okay. Xa ndithunywa udadewabo andithumele kuPhelisa ndiqonde mna njengamuntu omdala mandiye umuntu omdala andinawusebenzisa uPhelisa abe unonezile ngayazi uba uPhelisa wenza ntoni. Okay. Avume unonezile nasi voice notes. Okay. Ukuba akayazi sizawudlala sibuze uba ivoice le yakabani. Okay. Fine. Avume unonezile ndingene kuPhelisa. Sithethe noPhelisa ndiqale ndifake 100 rand kuba ndifuna ucheckisha uba iyakhe nale account. Ayivume uPhelisa athi account yakhe. Ndiqalise ke ukufaka imali. Ndifake imali. uPhelisa into aqale ngokuyenza ngala date ndifaka ngayo imali uyidistributile imali yami kwi-accounts engazaziyo sizawuzibona sizawuvela. Wawufaka imali yokuthi ayothenga impahla material. Okay. Wase yena distribute ebantwini bakhe abaziwa nguye. Okay. Imali yami yovusela khaya la. Unekhaya yena leli lami elikufuneka lingavukanga ngezizathu zabo bazazichaza. Okay. Because kukho isizathu akho umuntu umuntu imali engaka stetele kwengenasizathu sikhona isizathu and ndizophuma andikasifumana sikhona isizathu. Now ndiyifake le mali ndimane ndiyifaka uPhelisa into ayenza ukuthenga ehardware afote islip. Okay. Akugqiba ndithumelele ndibona bathini hayi sithengiwe aguquke angene ehardware ajikise izinto azithengileyo athathe imali ayifake epokotheni angapheleli ekuthatheni imali iyothusa ifamily le athathe angapheleli uthathe imali ayifake epokotheni athenge zideliverishele ekhaya zithi sizideliverishele ekhaya aqonda uba kudengana lo uClever ndim mandihambe ndiyozithatha sesiphaya kokwabo azisaphazisa khona. Wathenga ke inxiwa umuntu owamkela la mali ayamkelayo izawuchaza ibank statement imali ayamkelayo uthenga inxiwa eneyiphi injongo
xa sele ndisiva ngundiva ke ngoku loo nto ndithethayo lasilelwa apha kokwabo inxiwa lakhe apha kokwabo kuthiwa uzalithini inxiwa esamkela la mali ayamkelayo izawuchazwa zii-bank statement because andifuni uba ngathi ndiyamthu ndithi wamkele umntu wamkele 900 ulithatha uzawenzani inxiwa amacango endiwathengileyo asixhenxe e-aluminium mathathu apha ekhaya amane aziwa nguphelisa uzawuchaza namhlanje bapha amacango asekhaya imaterial ephaya ekhaya wayithutha apho besiyigcinisa khona kwatatomncinci uSiphango wayisa kwindawo azaba ne-access kuyo waxoka apha kum uziqonda uba yagqitywa le nto yaplanwa yagqitywa waxoka apha kum wathi kuthiwe phaya apho kugcinwa khona imaterial mayiphume phaya kanti uthetha olushushu ulwimi yaphuma imaterial yathi sawuphuma imaterial yalayishwa kwibhaki ngebhaki isiswa apho kwazi uphelisa ayiphelelanga lapho iphume phaya kwatatomncinci uSiphango yaya ekhaya kungekho festire kungekho macango kusakhipho akho festire akho macango now ayiphelelanga apho uthe selezithengile ezinye pha e4U wayozikhupha pha e4U ngebhaki eprivate mna ndibhatala i-delivery fee uba izinto mazibheke ekhaya uyozikhupha yena ngebhaki eprivate uzisa kule ndawo azayichaza namhlanje uba uzisephi and ziphindela nini pha ekhaya then kubekho ke i-cash withdrawals zizawuchazwa i-bank statement uzawuexplaina agqibatsho into yobana emva kobe withdrawile la mali wenze intoni ngayo iyile ke i-quantity surveyor yayobala izitena ezisebenzileyo pha ekhaya ngeli xesha kwakhiwayo ngeli xesha ayekayo yena irufu le ayigqitywanga ukwakhiwa iyekwe esithubeni kusafuneka ndiyothenga ngoku sele ndiyiboleka imali eyazi uba ndiyayiboleka isiza kuye as u-cash send ndiyibolekile usaqhubeka usandicinezela ndilapha ke ngoku uzobuza into yobana utata wayenzeni umama wayenzeni thina senzeni ndizawuthi uze ndiphume apha ndifumane isizathu sokungcwatywa ndiphila nguNonezile nendlu yakhe nguGreen nendlu yakhe ndifuna eso sizathu siyakuthembakazi lipolisakazi akaziqhubeka phangela imali yasekhaya ingekho ndifuneka caca uyachaphazeleka apha ebuseleni kuzawuxhomekeka uba siphuma sisithini thina apha isigqibo esasiphumile ke kusithi sasithe mababhatale 143,000 endathi xa ndicela i-bank statements apha kuphelisa afote into ebleri because uyayazi into ayenzileyo zingaphumeli kakuhle kuna namhlanje ndikazifumani ezo bank statements ezo ndathi uze ndizifumane kwangenelela i-community forum esasisiwe kuyo ngabo ubhuti usisiphila wafaka imali lapha kuNonezile ndafaka imali ayikho kwiforum kwaye 50 rand ufakwe imali apha kuNonezile i-bank statement zichaza uNonezile une-thousands ezifakwe kwi-account yakhe 11,000 imapha because asiqinisekanga kune-thousands not 1,000 not 2,000 not 5,000 ezikwi-bank statement kaNonezile ndizaziveza phaa ikhamereni le nto ilizwe libone because bathi bayatyholwa right bathi bayatyholwa bazawuza neproof ethi bayatyholwa ndize neproof ethi imali yam ityiwe ndiphendule kancinci apha kukunikiswa ndifuna uphendula nje kwesi sithuba senxiwa kaphelisa owamkela i-950 uze ke ngoku abe nenxiwa apha xa kuzawuvotwa ziba khona i-delivery kuthiwe kufakelwe umbane kuthiwe kufakelwe itoilet ngoku wonke umntu ke unomdla uba makamise iqhobongwana lelantika letyotyombe enzela into yoba kuthiwe xa kufakelwa itoilet ayifakele umzekelo njengoba nali apha ngaphesheya lo fleta nakaphelisa itoilet ifakelwe ngoku sijonge umbane uba kuzawufaka umbane uyawuthi ngoku mhla wazelwe ema kakuhle akwazi ukwakha befuna uphendula nje kuloo ndawo ezinye uphelisa uzawusiphendulela okunye endifuna ukuthetha
kokoba ndifuna ke ndive noba ezi zinto zisiwe phi ngoba kuyacaca into yoba usisi lona unobungqina uba ezi zinto zisiwe ngase kuze lo mntu uthi ezi zinto yamacango ezintontoni zithuthwe zabekwa kuloo ndawo zibekwe kuyo ngase kuze ke ngoku ke lo mntu unobubungqina bokuchaza lento kuba thina lento asiyazi. Okay mama, imake ngaphambi kokuba sifike kuleyo eyobungqina balabo bantu nami nginawo umbuzo othi the day eyozilanda phakwa tato omncinci wayedirect oba noma wayeunika zobani umyalelo wokuthi makazilanda zisenxiweni before sifike kuleyo yokungqina ngoba nabo ngisazobabuza ukuthi banabo ubungqina but kumele siqale ekuqaleni ezintweni ezingese zikhulunyiwe moving forward sesizogayidwa zimpendulo zakhe nosisi ukuthi zithi kwenzekani bese sikwazi ukuthola konke. Uzolo mama? Angiyabona sithi. Ngingathatha ke ngawo. Yeah, sengikumphe. Oh okay. Ngiyamva usithi uyathetha. Ngiyaqasha kwenzeka yonke lento kuqale kwakho ingcibi zokuqala ezibe zisuke eKapa zisaziwa nguye. Angabi nandawo yohlala. Wande kuqala ke ngoba ndizikhalele indawo yohlala. So ziyenza sebenza ke ingcibi ndayithenga imaterial ndambonisa isifile. Bathe kusebenzeni kwazo kwacaba azisebenzi kahle ziyasela zihamba imigidi nomsebenzi uyema ke ngoku. Ndamxelela lithe idonga selipha phezulu kusheka kancinci uba uxholo. Ndamxelela uba kuthiwa lidonga alikho straight ndade ndamfotela ndamvideorazela samanje uthi proof unazo soze inoba zisekhona apha efowunini yakhe ngoba yena ifowuni ayigcine and ayiseyile le ndayisebenzisa. Okay. So ndamxelela andisakhumbula ukuba waphendula wathini. Kodwa ke kwaqhubekeka wamane ethumela ngelingenye ndiyojonga imaterial pha ndiye ndimvideorazele uba icango le-aluminium alikho. Ndixelela yena usisi andizazi nezinye izinto ezazingekhoyo endandimane ndizinothisa pha uba imaterial ayiphelelanga. Okay, asinayo ukudlela sithando sami. Umyalelo wokuba uzilande kwatata omncinci uzilande kwatata omncinci zibuye zize enxiweni kude kube seziyaqala ziyalahleka wawuthathe kubani ngoba ithi into ufike kwatata omncinci wathi uthe usisi azibuyi impahla la noma ayibuyi imaterial la senizoyithatha ngoku seniyisa kwenye indawo but mayisifika ngapha futhi ayisafiki isindala isifika isithini zigxothiwe ngale while umuntu ezazithathwe kuyona ethakazange azayigxothe impahla. Okay bese usisibusisiwe ndathi xa ndibuyela kusisi ndimxelela ngale report back yoba impahla aziphelelanga because aziphelelanga zisepha kwaDamkhulu uSiphango. Okay. Ndathi xa ndimxelelayo ke ngoku ndabe sendimxelela uba ne-response kaSisibusisiwe uba uSisibusisiwe wedikliwe imaterial ehleli phaya. Xa ndimxelelayo yangu isathetha thina sobabini savana yanguye othi ukubana mandizithuthe ndizise phaya kowabo enxiweni. Uxokela impilisi. Hayi ma uzawuxoka apha phambi kwam ungakulingi undiphambanisa uyiva ungakulingi undiphambanisa ungakulingi undenza isideke uqhubeke undenza isideke ungakulingi uze kum wena wathi usisibusi une-attitude uthe ngolwesibini imaterial uyifuna ingekho phaya and wena watrainwa ngunesi uba mawusebenze nzima uzafuna abantu abazawuthutha la material uza kum usithi uthe usisibusi xa umbuza ngento yocango phofu uyobuza ucango laziyo uba lilapha kuwe uyalazi lo cango uba lilapha kuwe and laa nto athi unomezile ndizawuyichaza uba ngobani abo bantu ndim ne-for you ndim umuntu obekhupha imali yi-for you obuthenga kuyo. So ezo zinto asizufaka abanye abantu not that abafuni ukufakwa but mna ndifuna ibe ndim nefamily yakho sijongane kanje because nonke nindilinge nonke ungamfowunela ulona ndifuna nolona yena mntu kwazi family representative ndifuna apha ungayifowunela. Hello. Okay ndingathetha nesisi. Yeah. Oh okay. Unyanisile waye wathi impendulo kaSisibusisiwe ngolesibini impahla uzifuna zingekho phaya. Emveni koba ndimxelele uba une-attitude because wayesecomplaina ethetha nangabantu baselayo uba bayangena nalate kwabe kungavalwa novala ukulandlwa inematerial. So wabuya sesithi ke ngoku yena uSisibusisiwe ndandimripotela ngento ezingekhoyo
imaterial ba ndibona into ethile ingekho nento ethile because kula round kwakungathixwa kwakuvalwa nje. So wabuya ke ngoku sesithi xa ndiphinda ndimrepotela ukubana imaterial ngolesibini mayibe ayikho phaya. Udikiwe nayo into ethethisa yena. Kwakusitsho sesibusisiwe lo ndamgcinisa kuyo. Okay. Uyamazi usisibusisiwe kulapha phandle. Yamazi kulapha phandle. Wakha andithi wavuma wena xa sithi ubusisiwe akazange athethe lonto ngela xesha ku-investigator usithi andithi wayivuma lonto. Ndayivuma because kwakunyanzelekile ndandingena choice kusithi kwakuthetha lokhu uthethe lo ndandibethwa nobethwa so ndandinyanzelekile uba mandithethile ngoku. Ngela xesha nipha kwabusisiwe kwatata uMsiphango kwakungekho mntu wakubethayo. Zange ubethwa kwatata uMsiphango. Ndithetha mna ngento yakwatata uMsiphango. Wavuma wena xa sithi ubusisiwe andizange ndagxotha material. Zange utsho uba sesibusisiwe wayigxotha material. Ngoku uzawuxoka ngobusisiwe, busisiwe ola ozawuvela azokuxelela uba zange nditsho. Mamela ke ubusisiwe masibe sisithi watsho ngoku umaziyo uba zange atsho. Imali le ubuyifaka ebantwini nako obendalo nako lonezile aba bekutsho sisibusisiwe. Azange utsho yena. Exactly. Ngoku uthele uzawusithela ngosisibusisiwe. Usesebukokini nangokuphelisa. Asiye kuyo le imali ethi mangena imali oyifakelwe ngusisi biphuma awusichazele ngayo. Enye imali ngoba ilimit yami ndingangandingele mosibanza usebenzisa imali enkulu okanye ndazendibe nemali enkulu. So ndandiye ndithi xa ndise-hardware ndingekabi nayo ne-app because i-app ndiyenze ngeli xesha sendisebenzisana nosisi. Ndithi xa ndiye e-hardware nditransfere kunezi kuba ndizawuphatha ikhadi lakhe ndiphinde ndibhatale ngayo. But then ke apha kum ndine-savings kukho obendalo kukho elihle. Ndandiyenza ungafana mhlawumbi xa uyifaka kwezinye i-savings uzawukwazi uyikhupha ungayikhuphi ku-main savings. So yahamba njalo ke ngoku. Okay, leyo yakho yokuthenga imaterial ushort isithombe then ubuye lijikise yona awusicisele ngayo ukuthi ikanjani. Ndayenza once into yojikisa yayizii-tiles. Kwakuyisiphi isizathu? Ingxaki ngexesha ke ngoku sephinde wadiliza indlu sisi waqalela. So kwezi ngcibi zesibini ke ngoku wayezifunelwe ndim nazo zalapha elalini. Bathi xa bemejarisha apha eflatini kwelaa ndawo ezibala ikhitshi babona ii-tiles zizabangaphi na. Then zabe zi-over ezi zabizwe zingcibi zokuqala. Ndingagqithanga kuye ke ngoku ndazenzela mna kuba ndincoma ndiyalungisa. Ndathatha ezaa tiles ndazijikisa kuba ndizindawuzirepleyisa ndithenge enye into eshotayo. Kungekho mali eshotayo. Zange Wenza kanjalo. Ndenza kanjalo sisi. Yayizii-tiles zodwa ndandizijikisile. Otherwise ezinye iirisithi nazo ndazijikisa ndathenga andisakhumbula ndathenga ntoni. Ndanoba andisakhumbula noba ezisamente na but kodwa ndajikisa phaa naphaya bafowunela abantu bakasithi phaa e-4U babuza le nto ndiyithethayo yayingutata utshayo futhi umntu oyephendula bamxelela ngolu hlobo ndithetha ngalo. Uxokelani Phyllis? Wafowunelwa e-4U kubuzwa imaterial kwathiwa akukho material iphaya wena wabusithi kukho imaterial esese-hardware. Kwezazi ndiphinda ndizisile phaa sisi ne yayikhona into ezibhalwe kancinci ngepeni. Wafowuna utata utshawo wathi ndifuna uyiqonda ngomntu kwam uba iyenzeka nayo into yoba ujikise into ogqiba kuphinde kubhalwe enye into oyithengileyo kuthathwe eziba ijikile. Yathini impendulo? Batsho phaya bathi ewe wayejikisile. Mamela izilips zase-4U zithi refund zithi taken. O-refund aba wenze ntoni ngabo? U-refund kubhalwa refund passes. Yes. Then uphinde ubuye uthenge. Yile nto ndithi ke ngoku. Ngoba ndicela uxolo Nkosi. Ndibhidekile mna. Ndicela uxolo. Bendingazi uba uzawuxoxa. Benokothetha into omhlabisi. Ke ndicela uxolo. Ndingabikho mna kule ingxoxo. Kulungile tata. Akulunganga. Uyinhloko yeli khaya. Uyinhloko yeli khaya. Makangayindawo emndenini wakhe kumele angabibikho kumele yazi. Uyandivela nsikani kwandithi mna noko bendingalindelanga uba kanti uqala ingxoxo ekuqaleni. Ingxoxo iyanyanzeleka uba ibe khona. Uba ke iyanyanzeleka ube khona ingasi ke singabi ngaka sibe baninzi
ngoba nathi baninzi ngokunanisa imali yakho babengekho baninzi abantu ngoba nathi baninzi akho bantu ngokuthi fly fish ndine message esuka kuThembakazi ethi wena Green wathi usithi uthe xa egqiba ubhatala ndine message kaThembakazi ethi xa egqiba ubhatala 36,000 makayeke uyeka njani ebhatala 36,000 imali yami engaka ndine message esuka kuThembakazi ethi uthe uGreen into ebangela uba nditsho kuba isigwebo njengoba kuxoxwa kwabalwa imali esetyenziswe kwathi 143 wena kwathiwa 30 omnye ofuna 35 omnye 36 mamela ayikho 136 ngulo wezi zinto zazijikiswa ngiphelisa phela zingadibana nabhanki ukwazi imali ziphume ezibhankini hlala phansi uzawumamela uzuthetha hlala phansi qha uzawumamela hlala phansi usithi athi 143,000 wena ujika uthi 36,000 wogqiba uthi awufuna uba khona ndingathela ngesigwebo esasigqityiwe ngokwexoxiswa kule ndawo emangalelwe kuyo Put green ndicela uhlale phansi and nombuzo for wena ubhuti manje sindithemba ke xa le nto ibiyenzeke apha endlini yakho kutyiwe imali yabantwana bakho uzawuresponda ngolu hlobo uresponda ngalo kaloku into ebangela uba xa ibiyenzeke apha kwinzala yakho because into esiyifunayo kuwe nononezile kukuba nibe ngabazali niyazi into yoba umntakamama uyazalwa unegazi siyabila siyiphangelela kabuhlungu le mali for ubidlakazi omntana wenu uthi wogqiba uthi uyaphuma xa ibiyenzeka kuThembakazi wakho okanye kulaphelisa wakho ubuzawuresponda ngolu hlobo uresponda ngalo atyelwe i-143,000 uthi wogqiba uthi ufuna uphuma ayikho lona ayizokwenzeka hayi ndiyacela ubuza phila ndiyacela ubuza bethunana le mali ingaka xa niyijongile nina inoba yenze ntoni wathini ngelaa xesha uthunyelelwa i-bank statements because ngoku uthetha as if awuyazi lento iqhubekileyo ngelaa xesha ufumana i-bank statements wathi uzayibhatala dayofana wathi uzayibhatala ude uyofa kaloku into yoba ndithi ndiza kuyibhatala yile yoba uphelise uyenzeni imali namhlanje uthetha as if le mali mamela phila ngento ndizayibhatala ndiseciko ndifona kudadewethu ndithetha mna nge-36,000 eze uthetha nemali oyibona kwi-bank statement utata kaphe mna phaya kusithi ndiyacela ningabikho hlala tata phela noba kunye hlala utata kaphelisa lo kuphelisa ngexesha kuxoxwayo phaya ndinabantwana bakhe bayalila ndagoduka mna ubuyile utata wandixela wathi kuthiwe phaya omnye uphume ne-35,000 omnye ndifuna umamelisa ntombi ngela xesha nigwebayo phaa kwaSithi uphelisa nemgwebe emalini ithi ntoni nane 33,000 i-total amount i-36,000 yezinto zojikisa i-total amount yayimalini yho ndisayikhumbula nane nengoku kodwa yayikhona 100,000 13 rand no not 113 rand babegwebe i-143 nanigwebe 143 rand 143,000 kaloku khange ndimlungiselele ndivele namhlanje 143,000 ke kula 143,000 i-36,000 usakhumbula uba yayiyeyantoni andisazikhumbuli sisi kodwa ke ezi mali zonke ndiyazikhumbula ngoku okay ukuba okay masiyibambe apho sisi ndifowunele nje a random person ukuze ungabe ngathi umthuphile ndifowunele a random person
babegwetywe i-143,000 kwathiwa i-36,000 yezinto uPhelisa azinjikisileyo wathatha imali babhatala kuloo mali. uNonezile wayegqibe nam into yobana uzayibhatala le mali ade ayofa. Nonezile ndini uyasuka ubheka kwaSithi akezi kum mna mntu ebemtyala uyoxoka kwaSithi wathi mna ndithe uxoka into yala wathi mna ndithe ndigqibe ekubeni mandibhatala i-36,000. If uPhelisa wayegwetywe i-36,000 uyotsho njani kwaSithi uba sigqibe mna ndigqibe ekubeni makubhatalwe i-36,000 kanti ibi-36,000 le bebeyityala zange ibe into abangelibaka lokhu utheni bezanga ku into manje kwaSithi utheni bezanga ku ibigwetywe kwaSithi utela phesa uzena isithi omnye uphuma ne-35 omnye waphuma ne-36 ke ngo ndiyobaxelela uba ndigqibile wena ndikwazi into oba uzawuyazi into oba ndigqibile ngoxa uyibala le mali. Okay, ngicela ukubuza niyawuqala u-143,000 namhlanje. Ntoni? 143,000 niyawuqala ukuzwa namhlanje. Hayi mna andimazi 143,000. Qala kuyo. Ngiyaqala ukuzwa sisi 143,000. I-bank statement yakho isho lezi mali zonke zingena kwi-bank statement yakho. zithi 36,000 azithi 36,000 zithini ndiyaqala ukuva kwakutsho mandibhatale 143,000. Okay. Wena wawuyisebenzisile kwakuyimalini? phaa kwaSithi ngicela ukuphendulela wayevume i-58,000 ndathi uvume i-58,000 engeyiyo le ayisebenzisileyo but xa ebhatala unina ubhatala i-36,000 akasondeli kwakula 58 yayivunywe nguPhelisa ngomlomakhe. Ndikhumbula kakuhle ndide ndibuza uba uPhunonezile kuthiwe nanko ndibuza uba njengoba benikhanyela uyamvana uPhelisa ubuthini ndiphoxeke maduna ngoko ndisacinga fanele ubungumzali ndizokothuka xa ekwazi uyoxoka kwaSithi ehamba iqawa mame umama ebhaki wasethethi unyanisile uxoki kufanele uba phaya kwaSithi indlela ewayethithwa ngayo uPhelisa wena oyivuma nengayaziyo. And enye into ndisafuna mna le material ingaka kuthiwa ndayisa iphile material ubani sikhuluma ukhona inhle into ngoba sikhuluma ukhona asingakhulumi ngathi akekho imibuzo ekhona ayibuzo straight kuye ayiphendule asingameqiseli nezinkulumo. Ingakho ngimbuza ukuthi uyaqala ukizwa naye ka-146 u-58,000 uvumile ngalesa sikhathi uthi uyawukweleta uyawukhumbula manje andiphendula uba ndandivumile but into endiyaziyo uba kwaSithi ndandiduma yonke into. Wena imali wawuyisebenzisile kuyona yonke lento nikanezimali kwakuyimalini ongathi wena uyayazi endandiyisebenzisile kule nto andithuma yona okanye mhlawumbi imali endiyisebenzisileyo mna for iinto zam? Angazi noma ngizothi for into zakho angithi for ama-benefits wakho. Ngizayibeka kanjalo ngithi for ama-benefits wakho ngoba angizukuhlukanisa ngithi for izinto zakho noma kozakho because kunalapho vela khona ukuthi i-material benesandla futhi yokuthi iphinde isuke to nansi le yebhaki i-private bank kule into yematerial phaya ekhaya kwakusekugqityiwe ukwakha indlu ngexesha uPhelisa akhayo bayile abantu xa kusithiwa imaterial yaze yabheka kwakhaya bayile abantu bayaphaya zange bayifumane yonke loo nto leyo ngoba kwakusekwagqitywa ukwakhiwa ekhaya. Asidibanisi ukwakhiwo kwakokwenu asinawo nexesha nesakhiwo noba kokwenu kwakhiwo okanye kwakhiwanga. Mna ndizothetha ngemali yami endiyisebenzeleyo engene kwi-account yakho engene kwi-account abantwana bakaPhelisa engene watsho wena ngomlomo wakho wathi uPhelise itya imali nabantu angabaziyo ngoba yonke le nto ingathi iyamfuna loo Sithi lo wayexoxa le nto. Ndiqala uphendula sisikule part imali ne endingatshoyo andiyazi uba andisakhumbula uba imali endibhathe ibaliwe kwaSithi imali engene kwibhanki yam. Imali endiyisebenzisileyo for imaterial nayo andiyazi uba imali endibhathe yayibaliwe nayo. Mna kwicala likaSisineliswa unyanisile ndamona zikhona imali endandizithathile. Umzekelo xa uthengile kwi-hardware ube kudala mhlawumbi uthenge more than 3 uthenga ngemali enkulu uye ufumane loo discount mhlawumbi kuthiwa ye-500 okanye ye-800 okanye unikwe mhlawumbi yecango okanye unikwe isibane okanye unikwe loo nto
kuye kuxhomekeke ke ngokuba yintoni uyifumeneyo. So ezinye zezinto zange ndithathe imaterial phaya hardware enzela yona i-discount, but kwi-main slip bashiyeka bebhala laa mali bayibhalayo. So andiyazi kuba yimalini, andizange ndiyibale. Okay, asibuyele kulena ke private bank. I-private bank kwakusebenza i-truck yase hardware, but then ke kwizinto ezincinci ngenxeni yendlela ezakusebenza ngayo, because kwakumele uba abantu bahlale for 3 weeks if I'm not mistaken. But ke ngenxeni uba benza laa nto bayenzayo bahamba imicimbi besithini, kwanyanzeleka uba imaterial into ezincinci mhlawumbi ezishotayo ndicele ke ngoku ibhaki leyo yalapha efemelini nayo engutalutsha inoba yaya ka3 or kayi4 ibhaki yona ibhatata uthi waya kakanye efoyu wena uthi yaya ka3. Ngeli xesha uthatha imaterial pha ekhaya i-paralines, amacango, izinto zombane, intoni usifaka kwi-private bank because ndafowunelwa kwathi yaphela imaterial apha. Azange ziyaphi? Uyabona ke sisi, kulapho ke ngondingacela lo mntu wesitsho because azange akekho. Instead mina ndandixelele qha uba usisibusisiwe kuthiwa uyayisebenzisa imaterial yakho because abafana bafike ethathe i-Tylon elungisa upipe ebheki. Not uba mna ndiyothatha lo mntu uthi wendibonile ndithatha i-private bank angakhavele, but i-private bank azange. Ndandivile nakusithi kwathi material ndiyithathile ndayisemanxebeni enye yahamba yayeciko ndabe ngoma andina-choice ndizawuthi ewe, kodwa zange ndathatha imaterial ndayijikisa. Inye imaterial endayithathayo zii-tiles, angatsho nayo utalutsha zii-tiles into endandizijikisile ndihamba nayo. Okay for you. Uthi ubusi wathini? Uthi wathini ubusi? Zangathetha usisibusisiwe. Cha abafana aba bebesebenza babengixelela ba uthi intoni eyayibangela ba uzithatha izinto pha ile bubusisiwe wayesebenzisa imaterial wayengasebenzisa imaterial uthi wathi nge-Tuesday akasayidingi lapha usho njalo lithi wediniwe because ndani ungexesha ndireport imaterial elahlekileyo because wabesendiniwe ke ngobusisiwe wathi ngolesibini ucala ihambe le material enduza akavuya nasetown uzamlinda for uzothutha imaterial. Okay, yini wamfica isebenzisa usisibusisiwe abafana bebesebenza phaya bafika umfana wombane oweze usisibusisiwe ethatha i-Tylon pha esebenzisa evala into yopipe pha kwasisibusisiwe pha kwadamkhulu siphala. Okay, so icango le-aluminium loqala lalahle kaphi pha kwasisibusi lalahle kapha kwasisibusisiwe. Ndicela ubuza xa ibiye yakho la material iyagxothwa apho ubucinga khona isafe khona uyisa endaweni engenamacango engenazifestile i-reason yakho yayisithini apha khawuphinde sisibe xa ibiye yakho la material bunoyithatha endaweni enabantu na noba ucango lwakhona uthalitsikho but lamzi unabantu ubunoyithatha na imaterial yakho yemali engakaya uyoyifaka kwindawo engenamntu engenazifestile engenamacango xa ibiye yakho phelisa bendingazuyenza loo nto but uyenzeleni apha mamela ke sisi andisusineliswe bengekho and bendimxelela each and everything eyenzekayo nangela xesha sithutha imaterial ndimxelele isimo uba sinjani nalapho sathetha sabonisana savumelana uba kuzonyuka yi-1 ayolala jonge imaterial basebenze bakhawuleze senzele uba izokhawuleza isebenziseke imaterial not uba indiyithatha mna indim nam ndandisiva ndixakiwe. Okay, uyazi ukuthi ekukhulumeni kwami nobusisiwe uthi ngangingezunqaba ukuthi umuntu azolanda imaterial okunguye wayeyizisile but yena busisiwe kodwa uthi angizange ngithi akayithathi bethi cha wafika ethi sekazoyisusa imaterial la isiyahamba nami ngangingezunqaba hayi ukumuntu oyizisile ini imaterial ndandingasoze ndithathe imaterial engaka ekubeni uba yayikwandimi noyoyexelela imaterial pha ndiyithathe pha kusisibusisiwe kungekho sizathu. Mamela wawungazusithatha kungekho sizathu. Isicapha wasibika kusisi ukuthi silahlekile sakhona le wamtshela ukuthi kulahleke isicapha se-aluminium alisaphelelanga because ngoba zilapha ya wamtshela yini yena ndandimxelela wakubikela wandixelela ngoske ndimbuze uthi yena
kwilist andinika yona uphinda ube nocango ndithi Phelisa ucango belukhona kula list bendithenge kuyo athi hayi sisi nalapha kwi receipts alukho ngoku njengoba lungekho nje kwi receipts all of a sudden olacango lalahleka pha kwaSisibusi uyiva ifashion yesibili le alukho kwi receipt kodwa futhi lwalahleka kwaSisibusi lifike kanjani lifike lungekho kwi receipt wathi kum uPhelisa sisi kudala ndiphica apha alukho ucango nalapha kwi receipt alukho maduna udathi alukho maduna indlela wayethatha kakuhle ngayo kanti kungokuza ncwaba kupho kuyikhona ke mama lalukhona kwi receipt lwalungekho lwafikile kwabusiwe lecango lesingaphi sisineliswa lelo qala ngoFebruary 2024 qango loqala oncinci lo-aluminium oluke ngoku wayolithatha phaya ekhaya wathi uyalijikisa ndakufonela mna ndabuza uba ifika nini imaterial wathi wena apha kum ezindlebeni akho kwacango namaterial ezakuya koweni usitsho apha kum watsho ngamaqili lana sisi washo sisi watsho ndathi andiyazi ndizawufika nini wathi afonele ndandisesikolweni ndamxelela andiyazi uzawufika nini sangathi akayazi uzana wathi akukho kwamaterial ezakuya koweni ndathi uthetha uthini xa utshoyo wathi andiyazi akukho kwamaterial ezawuya ekhaya ndikhuphe i-36,000 yokugqibela uba makathenge ezi zinto athi ziyashota ukuze iflat ile nto kuloo 36,000 akazange enze ngayo zange enze nto kuphelisa ngayo amazinki la ayashota ashota ndade mina ndayothenga amazinki ngokwami esashota i-10,000 uyifake ku-Obendalo kwenzeka ntoni kuyo yile ndisitho kokubana ndangicefana ndizawukwazi uyidrowa wathini ngexesha kufuneka uyibhatale imali yam ungayibhatali yona but kaloku ngexesha ngoye kuhamba intsuku ndimane ndisiye etawuni ndiyayisebenzisa ke ngondibhatala imaterial mamela ke i-bank statement kaThembakazi izakufumaneka sizucela kuye i-bank statement ka-Obendalo echazayo uba imaterial ku-bank statement yakhe kwi-account yakhe kuphume kwabheke for you izawuphuma so zonke ezi zinto zizawubekwa njengoba nicingafana uba ndiletukile nje apha engqondweni zanibonisa and akukho uzawuya kuJamluthi uye eMonti uye everywhere uzawufika ndilapha ndisithi ndifuna imali yasekhaya uza kuyibhatala niza kuyibhatala ndaqala kuThembakazi mamela ke steteliko njengoba ndandiqale kuThembakazi nje ndaphinda ndathi xa sele ndisiva ke ngokuba hey iyaphela imaterial apha eback ndaxelela uThembakazi Thembakazi ndicela undi-investigatele bakwenzeka ntoni walalapha watshona pha hayi na-network hayi na-airtime ndamfakele i-airtime hayi sisendleleni sibheke emngcwabeni hayi ndizongcwaba umalume wam ngo-April 2024 usoleka kamalume wakhe ndizongcwaba umalume wam hayi jonga ubone uba kugqityiwe ulalapha avuke pha alalapha avuke pha lipolisakazi uchaphazeleke ebuseleni akazuqhubeka phangela imali yasekhayeni uthini siswakho masekunje kuyo yonke nje le wathi mandimbambise because there's that grade 12 mentality ethi this is a civil matter batsho xa beyithetha that grade 12 mentality andiko grade 12 ndizababonisa uba ugrade 12 andinayo imali yami izawuphuma nezithuthwa ngokusuku izinto apha siyazazi bakuthuthwa ngoku xa bezingenatyala bazithuthela ntoni izinto ngobusuku kwafika onothimba apha kwaqaliswa kwathi izinto ziyathuthwa ngobusuku bazithutha bazisaphi bengenatyala into engenakatyala ngoba imaterial yathathwa emanxiweni because ayizina-solution mamela wena Phelisa imaterial yasekhaya ithuthwe nguwe ozawuyazi uba uyithuthe wayithini thina asiyazi ayizuxelwa sithi izawuxelwa ndifuna ilizwe limamele nakubusisi yaphuma yathini sengisithi uba ndiyayiva ebhetele uba ndilapho mna kuqala ngebhetele uba ndilapho uyabusisi uthi kwafikwa kuye kusithwa imaterial iyafuna uthi uPhelisa ubusisiwe wayigxotha imaterial malikhuphe la moto la ndibusisi uzawugcwala ufika kuyiqiniso ke manje uzawugcwala lento kade ngitshela ukuthi imali yasekhaya izakuphuma ndiyakuva sisi uthe ubusisiwe wafika wena uzomtshela ukuthi imaterial iyathathwa iyasuswa pha sizazokulanda manje wena nabanye abantu zabalanda wena uthi ke bengingafani ba bazawuqalisa ekisi bazawuthetha xa besibona basadelela nangoku basasile nangoku bonke
sizawulanda bonke abantu kuzawugcwala kuleli. Uthi wena kimi ngenxa yezimo ezithile zasezikhona wayesengasekho right vele nayo kubi iphaya. So uyazizwa lezo inkulumo ukuthi izimbili asifani. Kodwa sisixaze nithethe inyalo usisibusiso wedikiwe. Imaterial wayesithi akakwazi yena uthetha kwakutsho yena kum. Wayedikela uba mayiphume. Walisho into yobana udikiwe Phelisa ndidikiwe yile material ikhuphe zangatsho uba udikiwe imaterial mandiyikhuphe but wesithi udikiwe ukunika kanjani iTuesday ifika kanjani isho kanjani iTuesday ukuthi ifika kanjani senenza nqoma usuku lokuthi ngesuka liwukuthi ayibi ngasekho la. Ndiyaba ndimo othi xa ethethayo hayi ndizawuske ndiyithathe imaterial ndiyibonele icebo uba sizakwenza kanjani. Nguwe oyibonele icebo kodwa ubugqibothi ngoku usisibusi wathi Tuesday akasayidingi phaya. Watsho emveni koba nditshilo uba hayi ke xa esonqena into ethethisayo yedikiwe la imaterial ndizayithatha ndiyibonele icebo. Watsho ke ngoba akazuya nasetani ngolwesibini ndingavuya xa noyithatha ngolwesibini. Ndicela ukubuyela phaa ukuthi ngabe uyaboshwa. Ndicela ubuyela phaa kumama ngenxiwa. Inxiwa uPhelisa ulifumene nini noNezile? Ulifune kwimali yesidenge. Khawume. Ulifune nini? Ndicela inyanga nonyaka. Angizuyazi ke ngoku inyanga. Kodwa ke ulifune ngexesha kuthiwa kuzavotwa kuzawuza ezinto eziservices zenzekayo kuzawuphuma itoilet kuphuma imibane senza ngolo hlobo xa sekunini ngoMay 2024 ndikuncede after kufike imali ngekaneliso kodwa kudala ndinalo but inxiwa lizosilelwa kuba kuzawungena itoilet nembane kudala nalweni khalisilelwe inxiwa ngo2024 ngexesha selinxiwa Maduna ngumkhukhu lona akutshuba yindlu eyenziweyo apho sizothi ke ngoke imaterial kaneliswa ilapho kulonto ngunangu ngavela apha nubone ngumkhukhu. Okay imani uyazi ukuthi ube senkantolo ngabe uyaboshwa. Yazi uboshiswa yini? Uza kuya enkantolo. Uboshiswa ukuthi uma ungiphendula uyagijima. Ugijima nje uyaziphikisa. Mina nginendlebe yokulalela ngiyalalelisisa. Angisuke ngikubuza umbuzo ngisuke nginesizathu sokuthi kungani ngikubuza. Usungiphendula izinto eziwu3 ezingafani ngobusisiwe. NgeTuesday enanivumelene ngayo ukuthi uyithatha ngayo imaterial. Manje uqeda ukuphikisa into ishe eqaleni. Uqeda ukuyiphikisa manje ngalempendulo kade ungiphendula ngayo. Umbuzo ke uthi ngithembe kuphi khona ngokuthatha. Nathi kuvele nabantu bathetha ezi zinto bachaza nezimpahla kwezindawo zikuzo mamela akuzuvela umuntu ibank statement nansi ndinayo. I-bank statement yile bank statement wawuphendula ngayo usithi imali ezingaka uPhelisa ezitsha nabantu abangaziwayo uzawuvela abapha abantu nifuna ayikubuso sendithetha ukuthi kaloku lento bakuthiwe zasiwa impahla nazi yapha zaphinda zasiwa pha kuba nosithi lo ukhe waya kwezindawo khangayibone zange mina ndathi impahla zasiwa pha ndithi impahla ezathuthwa bekhaya uPhelisa makazichaze uba wazithutha wazisakhe zaziwa nguPhelisa azikhupha e4U ndizibhatele imali endayibhatalayo noNezile naniyivile i264,400 kwasithi naniyivile ningaxoka ngoku ngoba nigude kwelo cala nithi zange niyive 264,400 indlu ayigqitywanga kwakhiwe kwafuneka ndiphinde ndibhatale imali into bake Maduna ke xa indlu ingagqitywanga ukwakhiwa ngale mali i264 xa ucinga wena uthi iphi kuba lo ingathi uPhelisa bemembe uhamba ngemoto ezibuhlungu akazohamba ngazo nathi uqebile hayi njengeqili lo hayi Maduna uyaze ekugqibeleni lento uba ayinje ngoba uyithetha uyazi Maduna ekugqibeleni uba ayinje ngoba uyithetha andithi nasaqaleni nanikhanyela nizoyivuma i36,000 ngosephuma i-bank statement ngolixesha uPhelisa ndithi makandithumelele i-bank statement angandithumeleliyo xa engenasono kuthena angandithumelele i-bank statement ndiyazela mna ubuya ndiqaphela mna ndizowuthi kuwe ndikufowunela xa ndibona uPhelisa silala apha ekamereni ulala ngapha
ndindawo uphelisa ye ubusuku oba akalali yintoni akalali ndimo ndike yintoni phelisa athe nathi sesineliswa kukhona ngabuqondiyo tonton ndaqala ndathobo ndathi yemathi account icathe ihamba kanjani uba uyayiqaphela kakuhle lento kaphelisa uba akalali apha uthi into account icacisele ndimo umuntu otshoyo ndakucacisela ngexesha kwakuqhekezwayo nditshilo mna ngelo xesha ngexesha kuqhekezwayo kutsho uphelisa ngomlomo wakhe wathi sisi yonke into eqhekeziweyo pha nesikhonkwane nakakade siphinde sasebenza as a result uziqonda baziphinde zasebenza ndiphinde ndathenga amanye amazinki because la ndadwathengile qala aqhaqhwayo ayesele nemingxunye kwafuneka ndiphinde ndithenge amanye amazinki wayenyanisile xa sithi kwasebenza nesikhonkwane so zange ndiphindele ehardware ndiyothenga enye material kwasebenza kwala material inye iphi imali yasekhaya izitena zazithi ivideo ndandikuselela izitena zona nesamente kwanyanzeleka ukuba uphinde kongezwe ndiyakhumbula isamente engazishekile engathi zazi i-15 ezazishekile phaya kodwa kwanyanzeleka ukuba uphinde kongezwe ngoba idonga ladindizwa i-quantity surveyor inbalele isamente kufuneka zithengiwe phaya isamente ezikwi-list ezikwi-slips zase-4U ngo-80 ngamapeletha ayi-6 yeyiphi indlu engakayayakhiwe ngamapeletha ayi-6 ziphi isamente zasekhaya phelisa aphi amacango asekhaya ziphi izinto zombane eziwawuzivulile zivaliwe wazivula ziphi i-tiles uxoko uthi wazijikise i-tiles ungazabe uzijikisa wathatha ezo zifunayo as a result phaya ekhaya stetele kude nopetch kukho uthi uyena kwakuthiwe zizabaninzi i-tiles zashota i-tiles ndinopetch phaya ekhaya because ndathi ndiyofuna eza tiles kwabe kusetshenziswa aze make ndibuze sisi ngexesha apha uphelisa usuka etown ngenye imini usiphathela ilandika i-KFC uthini athi hayi thuneliswa ityani nonwabe kwathini ndabulela kuwe ndisithi ke mna ke intle maduni into yenzayo uthetha lonke ixesha nokhala yeyi ndisike ndaxakwa uthetha ungathi njengoba sinjenje uba uyasibona uba akho nto sinayo uzawuthi inoba le mali siyenzeni Nonezile uNeliso wasekhaya uyandithola ngemali i-bank statement le iphume ku-Capitec ikubonisayo imali eziwithdrawe yintombi yakho ekubonisayo 11,000 esuke kuphelisa kwi-account kaphelisa yeza kweyakho i-10,000 esuke kuphelisa yaya ku-Obendalo ongumntanakhe yasuka ndicela undilinde yasuka kuphelisa yaya ku-child number 2 awuzibonanga ezo mali kwi-bank statement uphelisa kaloku mna ndifuna ukuphendula ngokwegama lam uba ikhona u-NG bhangeni phaa kulalantika kula transfer yakhe yento yemali ndifuna uzibonanga andikhange ndijonge nojonga mna ndijonge into nakha ndiyeva ngendlela uthi kum into yoba makalantike yinto uba yena ilimithi abo bamakathi okay ngesikhathi ekufakela imali uSisineliswa wayekunqumela yini ukuthi ngoba ngiyifaka namhlanje kuyicawa akuthi kufika iTuesday zibe lezi zinto sesithengiwe zonke ngicela ungiphendule nje iyanswer yakhe ibe straight wayekunqumela yini ukuthi njengoba ngiyifaka ngecawe ngeTuesday kumele zibe sezikhona iyanswer kube uyebo noma cha kuze ngizodlulela komunye umbuzo kuthetha uthini ukunqumela sisi ndandikuxelelana ukuba izinto ezithi zithenge mazibe sekhaya nini yeah wayinika i-period of time you understand yokuthi njengoba kuyicawa namhlanje ungadluli Tuesday zingafikanga ekhaya wayengakwenzi ugqiba uthi wena abantu baseKapa kwakufanele babe bebuyele eKapa ngicela ungilini kodwa ndandingakunqumeli wayengakwenzi andiyazi banza iphendula njani okanye kuhayi kham ndicela ukucacisela uNeliswa ufaka imali ngomgqibelo utshilo na into yobana phelisa ndifuna kuthi kufika uLwesibini le mali bendiyifake ngomgqibelo ibe imaterial ewetha le mali ndiyifake ngomgqibelo by Tuesday ibe sele isekhaya na
zange ayibeke ngolo hlobo but wayifakela into yoba kungami abantu abasebenza imaterial ibe ikhona. Okay. Noma Ndicela uzokongeza uzosuka ungilahlekela. Yini eyayikwenza ukuthi ungaye ebank uyokwenza i-temporary ye-limit ezokwazi uku-accommodate kuleyo mali okumele uyisebenzise ngaleso sikhathi? Azangindela futhi mawunguzwa. Azange ndicinge ndayicinga sekulate. Zange ayicinge eyoba wayifaka kwi-accounts zabanye abantu esasenza ukuthi uzugcina uyi-transfer uyayicabangile yokuyi-transfer but eyokuyokwenza nje into enye ezokwenza wena ube ne-access to le mali ngaphandle kokuyidistributha kwabanye abantu awuzange uzoyicabanga ukuthi anidlule ebank bangisethele i-temporary ye-limit ezoku-accommodate kule 40,000 ngesibonelo efakiwe ukuba liyisebenzise yonke namhlanje ngithenge i-material. Kulaniba ukhapithe ke sedutywa ngafane ngisiye edutywa ngiphelela kugatyana zange ndiyicinge. Okay. Nangoku sewusedutywa wayicinga. Ngosothunywa ndim edutywa awayicinga. Sendinayo ngexesha unthuma impilo edutywa because waqhubeka wayitshi imali. So unayo i-app waqhubeka utransferela abantu imali. Emveni koba ninayo i-app zange ndi. Ube nayo nini i-app Phelisa? Andikhumbula uba xesha ngexesha uzafuneka ukhumbule because ndihamba nge-bank statement uzafuneka ukhumbule uba ube nayo nini i-app ndizokuxelela into yobana uqhubekile uyitransfera imali. Wathi kwasithi network yasokolisa hey ubonmandisi bethonani akandixheshi khawume kancinci Phelisa sizawucela ke sisinde yobana ezamali ukuzitransfera kuNonezile udrowe i-bank statement kaNonezile with i-permission kaNonezile nizawuhamba nobabini niye eCapitec. If nditransferile imali kunezi nansi iproof yobana ithenge imaterial. Phambi kokuba nditransferile imali kuObendalo nansi iproof yoba ndithenge imaterial. Lamtshungako welist yabantu obatransferele imali uzawuzisa iproof yobana indeed isebenze kwi-material yasekhaya from eza account zaba bantu ubathumelela nemali ze-airtime. Okay, ngicabanga ukuthi kuzwakele lokho futhi kuzokulekelela kakhulu ukugeza igama lakho. You were using ama-account abanye abantu angithi ukuze ukwazi ukuthenga i-material. Ama-bank statement wabo yibona zokukhulula ukuthi asibone ukuthi wangena u-10,000 wathenga ucement, wathenga ibhara, wathenga ama-blocks, wathenga ukuthi iyona nto ezokwenza ukuthi ukwazi ukuthi kuvele i-proof yokuthi nyani yayithumelelwa iyokwenza lokho. Wawumtshela yini umama wakho ukuthi mama ngizothumela i-10,000 kwi-account yakho ngoba ngifuna ukwenza ukuthi ndandimxelela uba ndizawutransfera imali ekhadini lakhe ukuba ndifuna uyobhatala efonini. Uyayazi wenza kanjani athi pho akayazi ngoba nemzwile ethi akayazi? Pure leyo ba wethumela pha kum hayi wendixelele ndiyayazi loo nto leyo cha ikhadi lam lalihlala wethe akayazi ikhadi lam lalihlala akayazi wathi ikhadi lihlala wathi akayazi uthi ngoku uyayazi wayethe akayazi nazi izinto sidelete kuzila yo ubonmandisi mabakheleme ithini ke into uma sekunjena ngifuna ukubuza kuwe uyayibona ukuthi yimbi imuntu awunazo futhi izindlela manje zokuthi usinikeze sibone ukubhalwe phansi ukuthi nakho engakwenza sekuzothini ke phakathi kwenu. Ngithi manje sekukhona umuntu ofana nami osukile eThekwini special efuna ukuzolekelela nini ukuthi ilungiseni lento kuzothini yini nayenza nina njengomndeni wenu ocelani lenu emva kokuba kukhona izinsolo nezinkulumo ezingaka eyisolele ngathi thini nesandla kwi-material yabo yini nayenza kwi-family yabo ukufuna ukugeza igama lenu? Kaloku sisi sasithumela imali 2,000 ngenyanga uze ke ngoku ke sibone into yoba ngoku siyayeka kuba ifike kula 36,000 le utata wabuya wandixelela wathi kuthiwe omnye uphume ne-36 omnye waphuma ne-35 sabona uba ke masenze i-36 yathi yawubenela ke la 36 i-36 yile yezinto abezijikisa aphinda sithathe i-36 le efakwe kwi-account kaNonezile
yile ezawuza ne-bank statement yakhe ichaza uba iphume kwi-account yakhe yenza ntoni. Eza cash withdrawals ebezilento kwanguphelisa ebezi-withdrawa nguphelisa ezingapha ko-80,000 zizawuchazwa nguphelisa uba ebe-withdrawa athenge ntoni, because kune-report ye-quantity surveyor ethi imaterial esebenze ephakayo yi-88,000. Okay. Quantity survey uphelisa ndifake kuye 264,400. Okay. Now 264,000 minus 88 iyaphuma imali. Iphi imali yovusa umzi kaTata Phelisa? Uthini usisi wakho mase kunje njengomuntu wathi mandikubambise okwakho ngiyayizwa kuwe sengifuna ukuzwa kuye. Uthini usisi wakho njengomuntu okunguye okwakukhulunywe naye kusuka eqaleni manje ikhuluma lento nangendlela esekwenzeke ngayo sekunemali enisikhokhayo enisikhokhelayo uthini yena? Phelisa iza kunceda into yomthetho because ndikhona ngoku uyemjiva yababona abantwana bakho ndifundisa uzakade kwelangcwaba bazakukhuliswa ngabanye abantu soze kuyitye imali yam ngolahlo kuyitye ngalo iza kunceda into yomthetho because ngoku ndiyakuthembakazi thetha noPhelisa thethe ingekayigqibilani lento waya wanechiki wathapha kum akho material zabephindile ekhaya usitsho apha kum ndathi ndakumxelela uNezi yamothusa lonto uNezi bendikade ndihamba naye ingathi sihamba kunye kanti nayo ndenzo ezincinci akasezi kumke ngokwazi uthi Maduna njengoba ndandithathe esi sigqibo soba mandibhatale le mali ndide ndiyofa ndibhatele ndema ku-36,000 uyahamba umama eBhatya ayoxoka kwaSithi afika athi mna ndithe njengoPhelisa uba wayoxoka kubusisiwe wathi imaterial funeka ithathiwe wabuya wazoxoka kum wathi ubusisiwe uyigxothile imaterial uhambile umama kaPhelisa woxoka kuSithi wathi ndithi mna ukhona umuntu obhadlileyo apha engqondweni kunothi kugwetywe 143,000 abhatala 36 ukuze uqonde into yobana uNonezile uyayazi babuxoki obabuthethayo akasezi kum sasithetha noNonezile ngelaa xesha kunjanje kukuhle ndi-understand uNonezile akayazi ndi-understand uba uGreen akayazi uPhelisa uhambe sithi apha ebantwini wanyanzelwa ngabazali uPhelisa lo uba makathi ndicela simyeke noNezile uthe zange uyibone imali esebhankini kodwa mina ndiyayazi into yoba i-voicemail owawukhuza kuyo imali etyiwe nguPhelisa ongayaziyo into yoba uyitye kutya kuni eyifake ebantwini ongabaziyo uza kuyibhatala ude uyofa. Ingaba yi-36,000 nale uzawuyibhatala uyofa. 36,000 le ndandithetha ngayo ndade ndathi kuNeliswa andizuphelela kule 2,000 yenyanga ndiza kwenza namanye amacebo nyani ke bakhona abantwana bam bathengisa nemikhukhu yabo ndiyafundokwenye igame andandibhatala i-10,000 ngeigame nabandibhatela i-14 kodwa andikhange ndiphele kule 2,000 kuba ndifuna ndiyikhawulezise namanye amacebo nemigalelo ndibeke kule mali ndiyibhatalayo akhange ndithi 2,000 ngenyanga qha ibe khona imali emane iba extra ndisenza amacebo asiza uba ndide ndiyigqibe ndithenda ube ndiqonda into yoba ngoku ndiyigqibile 36,000 ndaqonda kakuhle into yoba mandimxelele uSithi uba kaloku into ibiseyidibene noSithi uba ndigqibile. Ndicela ke Nezi khe siyenze lula uthi awuyazi imali ephume kwibhanki kaPhelisa yaya kwaba bantu yakubo including yourself. Ndicela sikhe siyenze lula i-spokesperson sefamily esisingulona sine-bank statement kaPhelisa ikopi ye-bank statement eyathunyelwa uThembakazi unayo i-bank statement. Ndicela uthi bakubalele sikunika iveki uthi bakubalele bakunike i-total amount yemali ethunyelwe nguNeliswa kulomntana uPhelisa yaphuma yabheka kwabanye abantu njengamuntu ungayaziyo uthi usakuyifumana lo total uthethe ke ngoku into yoba uza kwenza ntoni ezumzali ungumzali kaPhelisa ungumzali kaNeliswa uyayazi into yobana sizalana njani umakhulu kaPhelisa nomakhulu wethu balele siswini sinye baphuma kandeni linye andifuni ubiza ilanguage wrong because
kuse TV. So uyayazi into yoba inguwe noBoot Green ningabazali apha kuthi aningabazali kuphelisa kha ipain esiyivayo nifanele niyive xa ningabazali abanyanisekileyo not uba umme nomntana akho kodwa uyambona ubalisela because njengangoku uyazikhanyela izinto uzazi into yobana wawuzibonile. I-bank account yona wabuyibonile no matter uthi awuyazi total mabakubalele i-spokesperson esingulona nokwazi utotalisha zonke za including uphelisa makatotalishe la mali. Buza umbuzo othi ingabe yayikhona yini enye agenda noma enye inhloso yazi inhloso injongo ingabe yayikhona yini enye injongo owaba nayo emva kokuba sewunikezwe amandla ukuthi lawula ukwakhiwa kwalwamuzi noma be in charge of izinto ezidingakala ukuba zivuselela ekhaya? Zikhona yini ezinye injongo ezingabanga ilezi ezazikhona ekuqaleni usukisa qala lento owaba nazo along the way since wawusunikezwe amandla ukuthi yiba ilamuntu o responsible for yonke material efika phindele yazi ukuthi sometimes manibuza umbuzo uzokala ingabe zikhona yini ezinye injongo owaba nazo along the way noma ukuhambeni kwesikhathi emva kokuba amandla wonke wokuthengela ukwakhiwa kwalela khaya ayishiwe kuwena? Azazi bibikho. Okay, kukhona kukonke okubalwayo ukuthi unesandla khona nakhona futhi uthi umsulwa wazi lutho? Kukhona kukonke okubalwayo ukuthi uthathile imali oyidlile yonke into nje esulelwa kuwena ezumuntu obekwe necala njengamanje nakhona futhi uthi awazi lutho khona? Imaterial ekuthiwa ndiyithathile yona andiyazi, endiyazi yilena ndiyitshingise hardware. Imali ekuthiwa yona ndiyityile ewe ndiyavuma ikhona endiyityileyo. Imalini le uyivumayo? Imalini? Andiyazi ke andifuni uphosisa. Ndicela ukuyibale ke usixelele into yoba yimalini le uyivumayo uba uyityile. Sizodibanisa ke ngoku nale iphume kwi-bank statements zakho uzawube mhlambi usithi hayi yona andiyityanga uzawusicacisela ke yona ubityiwe ngubani yona because into zimbini ukuba uthi imali enga ndiyityile out of imali efakwe nguneliswa e-accountini yami imali endiyisebenzise kwimaterial imali kanga nansi proof ye-receipts imali endiyifake kubani bani yasebenza imaterial nansi proof ye-receipts imali endiyityileyo imali ekanga imali ekanga andiyazi sizothetha ke ngoku phezu kwaleyo. uNonezile ndicela uphinda ndibuyele kuNonezile. uNonezile ngumzali yiyo lento ndibetha ndibuyelela kuyo ndithethile noThembakazi ndathi Thembakazi kukho into enje endiyivayo endayihlalisa kamnandi siyifamily ndicela khe nithethe noNezi kudityanwe as family siyithethe lento kwangoku izokhawuleza resolve. Zange ndafumana response kuThembakazi. Ndifonele umntana wayehlala apha ndiyazi noba ngumntana wakho noba ngubani owathi kum usesikolweni akazukwazi ukunika ifowuni uNonezile endandikade ndifonela le umntana ongumfana ndandikade ndifonela yena ndixelelwa nguwe into yoba mandifonele ubani bani ukuze ndithethe noNezi ayihambise lo mntana ifowuni ayise kuNezi but ngale mini ndifuna uNezi malunga nokuthetha ngale mali lo mntana wayesesikolweni angazukwazi ukunika unantsika uNezi ifowuni uzawubuya ngexesha elithile usesikolweni kude andisayikhumbula ubaphi kodwa uzawubuya mhlambe emva kwe3 months yaba ngumnqa lonto kum into yobana all of a sudden ngoku usesikolweni kodwa bendikade ndithetha noNezi efonini yakhe ehlala apha ekhaya
ndawushiya umyalezo into yoba noba awuzubuya kodwa khawuncede wenze indlela yoba uthumele kunezi uthi uphile ufonile unomyalezo ongxamileyo afuna uthetha nonezi zange unonezi labuyele kum uThembakazi zange abuyele kum ndifuna into yoba ndi-intervene as a family member into yobana si-resolve lento ingekanweni as a family member sifinish into yoba sadeleleke umntakamama utyelwe imali nguwe ifamily yakho isidelele ngoku akusekho budlelwane ngoku akho kuzalana ngoku sizinjaba ndifuna uyithetha phandle lonto sawuba zinjaba ide ibe ibuye to the last cent imali yomntakamama mna ndodwa ndilutshaba kuni ndifuna umxelela andiyenzi into yobana ndihleke nomuntu abe etye imali yami imali iphangelelwa kabuhlungu uyayazi nawe akho umuntu ungayaziyo imali iphangelelwa kabuhlungu ndiqinisekile unonezile nogreen uba ngaba biyenzeke lento kwisizalo sabo ngebeme bexele thina apha but kuba ayenzekanga kwisizalo sabo yenzeke kumntana womnye umuntu bama nesela elinguwe bubuzali obo isele ndandithunyelwe ngabo belazi balisela so ndibelwe strategically ndisiwe emntwini ongenanto ngabantu abanezinto so that xa ndisuwisha umuntu ongenanto abayazanga uba ndizawutsiba ngapha kwalo grade 12 mentality zawusuwisha wonke umuntu zawuqhawula nezinto lokugqibela imali yasekhaya ukhona umuntu okhathi etyelwe 143,000 athi ewe ndiyayivuma 2,000 because uNeliso wayivuma 2,000 kuba sasicinga fana busenyanini nami ndathi hayi ke asina reason yobana singabaxoleli xa belivuma ityala endibesithi bazawubhatala singayazi into yobana out of 143,000 nizawudecide nina into yobana nizawubhatala 36,000 ningakhange nigqibe nomuntu otyelwe imali because awukwazi ukuya ecourt nithi uthi xa ubambisiwe uye ecourt uyothi hayi ndidecide ngoku ubhatala le mali okanye laa mntu ebendibambisile uthi mandibhatale le mali abe laa mntu engekho wawufanele into yobana xa ubusenyanini nonezile uye noneliswa kwasithi nje kubana niye nonke kwasithi unonezile kwakufanele uba uze kum andithi lo esisigqibo sasenza mna nononezile usithe ngekho usithe bengasekho ngexesha senza isibhambathiso nononezile unonezile useciko after usithi eyenzile yonke lento wathi unonezile uyawubhatala imali engaka uphelisa uyakuyibhatala ndide ndiyofa ndizakuyibona ke ndakuxelela Maduli ndathi ndizawuwenza amacebo alisize andizuphelela kule 2,000 uba ndifuna uyigqiba mna lonke ngexesha ndigqiba le 36,000 nditshilo ndithe ndizakwenza amacebo andizuphelela kwi-2,000 nditshilo kuwe eciko nyani ke ndawenza ke bathengisa mikhukhu abantwana bathini ndibhatala ndingabhatali yiyo laa 36,000 le mali uyikhuze after nifumene i-bank statement ibingeyo 36,000 eyayigqitywe nguSithi prior to ukuba nifumane i-bank statement kodwa Madula sina undicinga noba kuninina uyabona lento andithi kuphetha ke imali akayityanga uyityile kodwa inentaba lento uyabona laa nto bakuthiwe kwathathwa imaterial yasiwe endaweni ethile ningabaxele nabo bantu kuba ke ayiyo bank statement ayingo-for you ozawuthetha ezo nto athi ubani uthe imaterial isendaweni ethile ubani uthe imaterial isendaweni ethile bakhona nje abantu ndizawuthi andizonandamanza bayasixabanisa noba bazawuthini kodwa bakhona abantu abangenelelayo deep bakhona abantu abangenelela deep uNeliswa uyathetha ngabantu abathi mna ndinqala ngqo kwi-bank statement ndinqala ngqo kwi-36,000 ewayivuma kuSithi andithethi ngondiva mna ndithetha ngento eneproof sendithetha ke Maduna ke mna ke kumacango kwiintoni kwimaterial kule nto bakuthiwa zemke izinto zaye endaweni ethile ayiyo bank statement ethi ke ngoku ke ndiyibonile into isendaweni ethile ndiyibonise ngumuntu ndithi uyandiva kakuhle nonezile ndithi mna andithethi ngondiva ndithetha nge-bank statement
imali ephume kwi-bank statement esikaphelisa efakwe nguneliswa ndithetha nge-36,000 enayivuma kuSithi lo wasifaka kuye ndafaka imali kuwe yobana undijoyinele uSithi wajoyina kuSithi ndathi ndifakele imali ezawuphela ngoJuni ndizawuphinda ngoJuni July ndizawuphinda ndicontinueishe apha enyakeni ndifake imali yobana sifumane i-membership phaya ndiqhubekeke nge-membership for pha ekhaya yayisuggestion yakho into yoba singene kumbutho wokuhlala zange lo mali uyise ikhona kwi-bank statement yami isiza apha ku zange uyise kwaSithi le mali into eyenzekayo kulaa mali yinto uba njengoba laa mzi wabona uphandle mna imisteki yam kuba ndawubhalisa apha kuthi izoyamva ke ngokuphaa phezulu usiyi-50 unganikwanga 50 rand wena usiya i-50 rand unganikwanga 50 rand kaloku Maduna ndithi le mali mna ndijoyinise apha kuthi izovela mva into yoba ke ngoku ke le mali ufuneka igama lakho libe phaa kuLivundo mna oko phaa bendijoyinise apha ndithetha ngokuya kwam ke ngoku phaa kuLivundo ndaya ke ngoku sendisiyawukalela kwakhona bendijoyinise apha imali yakho wena ilapha apha kuthi uyayiqonda phofu ubuzaza bayo yonke le nto nonizile bayozele uyayiqonda ubuzaza bayo yonke le nesiqhubela ngomthetho not ngenye into ngomthetho umthetho uphezu kwayo lento ndisaze kwakhona ngesihle ndizothi masithetheni yenzeka ndizocima lamlilo because kuzawuphinde kuthiwe xa kungekho neziki uzoboshwa uzawuboshwa kube kungekho neziki abazuba nomzisi ngenawo bazuba nawo that's one thing endizawufanda ilwela bazokwazi babe nekhaya nokufile uyilwela ndizawucontinueisha apho uphele bazawucontinueisha kwabantu abangekhoyo apha bazawucontinueisha njengoba mna ndingazange ndiyive into ye-146,000 ndandive into ye-36,000 nayo ndandiyiva ngutata ndicela ubuza ke ngoku sisineliswa ndibuza kakuhle sisi ndibuza kakuhle nyana so imali ngoku kule 36,000 eseyibhatelwe imali eshiyekileyo imali anditsho sisiphila uba ndizoqhubeka ndizenze ezinto zicelileyo ndizawuqhubeka ndizenze yonke le nto ndizayiveza so ndicela ubuza uba xa sowubala wena sisi njenganto sowubalile into yoba imali ke ngoku xa kumayinaso la 36,000 eshiyekileyo nantsi ifowuni lapha kuwo andithi uyawabiza abanani ngokwakho nantsi ifowuni lapha kuwo bala mama bala wena isela nguwe itotal kaloku ingxaki into yoba andiyazi angithi ukuthi uSithi wayegwebe i-143,000 phambi kwenu anadicide ungayisa 36 ke nadicide iwesi ndide ndithi kuThembakazi le mali uphelisa isebenzisileyo ingaphezulu kwe-143,000 but Thembakazi kuba uNonezile eyivuma ityala and siyifamily uNonezile nzamyeka bhatalela 2,000 rand ngenyanga 2,000 rand ngenyanga mna ndibhatale ebhankini interest siyayazi sonke imali yasebhankini ne-interest bona bazayibhatala over years ingena interest ngoba uthethe sobabili 36 107 yeah ndicela ubuza sisi ne yeah ndicela uvela nento ethi ngela xesha kuyiwa kuSithi hamba kuyathethwa inkosi xa ityala selikuSithi awukwazi wena mangalelwa uba ne-action ungakhange uqale kubo okay so lona ityala elilam lalisekuSithi wengazukwazi uvele agqibe nje angakhange agqithe kubo because bizawuphinde ifane but wagqiba ngexesha uNonezile athetha nam uSithi akakho ude athi uNonezile ngexesha ebendingezi kuwe Maduna ndilinde ngexesha ebendingezi kuwe Maduna yilento uba lento ibisekuSithi but ngoku ndithi mna ndinguNonezile mandivele emva koba ndive yonke lento undicacisele ulona wandicacisela uThembakazi kuza uNonezile engahambi naSithi siza kumnqo kunyanzelekile sisi eze kuwe because ufuna indlela yoba ubhatale le mali eyena but uNonezile akakwazi kuza xa uSithi 36,000 kaloku kunyanzelekile uba ayisekuSithi xa egqibile kukona lo Sithi uyayazi uba indlela yoba nizawubhatala kanjani ikumangalelwa nomanga ayisekuSithi kodwa begqibele noNeliswa engekho uSithi engekho uSithi
ngoku xa sele egqibile into yobana yena ugqibile ngokwimali uya kusitha akabuyeli kulaa mntu ebegqibe nayo into yoba ndiza kubhatala an amount of 2,000 ngenyanga ndide ndenze ne-extra. Ndayiva i-voice note kanonezinto esithi ndizawubhatala noba yi-400 extra ngenyanga ndizawenza amatiletile obana ndiyibhatalele mali ndide ndiyofa yi-36,000 nale wayesithi uzayibhatala nge-36,000 kuba utata kaPelisa nguye owashiyeka kusithi mna ndabuya nabantwana ukuba kwakusebusuku wabuya esithi kuthiwe phaya omnye uphume ne-35 omnye waphuma ne-36 sathi ke masibhatale le-36,000. Nonezini after ufumene into yobana uowa ukupheliso oyi-36,000 from usithi umbutho uzile kuneliso wathi maduna ndizayibhatala le-36,000 uzile after usithi egqibile uzile na ukuthi ndizayibhatala ndithethile naye kaloku phaa ngondiseciko thethe naye ngondiseciko uneliso ndathi i-2,000 ngenyanga ndandizawubhatala i-2,000 ngenyanga ndide ndenzeke namacebo athile. Yenzeke nini loo nto after kule nto ke before ufumane i-bank statement into yobana uthi uzayibhatala le mali because kaloku i-36,000 iphume nosithi wayazi into yoba uowe i-36,000 yematerial ibalwa ngumbutho wokuhlala. Uze kuneliswa uzozibophelela ngobhatala imali after uvile i-amount owa yintombi yakho from usithi okanye uze kuneliswa after kuphume i-bank statements na. Ndifuna uphendule nje lo mbuzo. Andisazuyazi ke noba ndize kuphume after kuphume ndikwenzele lula ke nezi uze kuneliswa uzibophelela ngobhatala imali after kuthunyelwe i-bank statement ngoba babecinga uba ndizuyofika kwi-bank statement because nanicinga fana uba uphelisa uyatyhola kwathi kusawuphuma i-bank statements wakhuza awalibala wazibophelela into yobuza kuyibhatala le mali ingaka ityiwe ngupheliso after kuphume i-bank statement emveni koba usithi egqibile zange sivelizwe from you. Hayi zange ke ndithethe awuxobi xa usitsho zange ndithethe nyani ndathatha ngoba unoba ngokubalile uba i-36,000 iphelele ndabona uba ngomandixelele usithi lo Phelisa sithini ke masenje nansi inkinga isegameni lakho inegama lakho phakathi kuninga kwenzekanga kahle okunye kwenzekile nobe kukuhle ngekusabonakala manje ngoba sekukhona izinto ezikanjena namagama amanye asevelile ngekho mahle sekukuningi nje uyakubona nawe kuningi sithini ke masekunje sizawudibana ndizawuzama ulungisa izinto ngoba phela nani necala livuliwe ngithe nani maniqeda ngalo 36 nangabe nisasihlupha ngokulandelela ukubuza ukuthi ingabe sishiyene kahle noma sabamba okungesikho kwaze kwavuleka namacala manje elingaba inkinga futhi kuwe ebantwaneni bakho kuhlunga abantwana ukuthi bekhulu ungekho umzali. Hayi bazawukhule ngekho kakhulukazi mali yasekhaya akazuba khona naye kuba buhlungu ngoba bakhula benesilonda wonke umuntu la endleleni uzothi mebabona badabukele babathuke ngakho umama ke olala ejele ngoba usisele boba bizana kanjani abantwana bakho ndizendithi ukuthi abakaziya abantu ubebeki 10,000 upheliso okanye 20,000 bengenamde ndimise wonke umuntu ndimisele upheliso ke i-20,000 i-20,000 is a lot of money istedelingo but eyona nto kukutywa kwemali engaka bakugqiba bageze nanzo le ndiphambanisa uyabona uba bebesahleli kula 2,000 mhlawumbi ngesendade ndathi hayi Dlamini kudala nokonibhatala masisese siyibamba apha bengakhange bade bayofika ndiphanjaniswa kukutyelwa imali ndigezelwe ndideleleke ahambe ngapha ya unonezile obegqibe nami engakhange aye kusithi ugqibe nami uzayibhatala imali xa egqibile uyahamba uya kusithi undishiya apha because uyayazi uba ayiyo 36,000 uyayazi
Okay, mina whether uthi akayazi na uyayazi. Sengifuna ukuzwa kuweke njengomuntu onemali engaka emlahlekele sesifikile ke thina. Yini ofuna ukisho kupheliswa njengomuntu ombonayo manje unali thuba sewuyathola lokumbona uyo owenze ngendlela owenze ngayo wadla leyo mali. Iliphi ke maphika manje mazozowasho kuwe noma nicina ngelithini ke manje? Mna Stedele ngicina ngelithi umzi katata mawuvuke ngolahlo bobuza uvuka njengeminye imizi. Andithi nabo banekhaya nathi sifuna ekhaya. Uba bekukuhle ngela xesha besahambe sicela indawo yolala akusekuhlanga ke ngoku. Ndifuna imali, andifuni imali yakho, ndifuna le yasekhaya. Ebendiyifake kwi-account kaPhelisa. Wavuma umama kaPhelisa ubuzayibhatala, mayibhataleke. Kungokonakala into because kuzakonakala Stedele. Ndiye Kapa police station eKapa, ndiya nezi cameras. I-TV le, in case you didn't know, i-TV le, ilizwe lonke, not uMzantsi Afrika, ilizwe lonke liza kubona pha e-TV. Thetha nami ndixelele uba iphi imali yasekhaya. Abazali bakho batsho uba babenziwe intoni ngumama, utata okanye sithi. Awuyenzi le into ungenziwanga nto umntu. Awuyenzi, soze uyenze manje. Umuntu ongelotshaba lapha awumenzi imali engaka. Engaka? Utyela utshaba lwakho imali engaka. Udestroy umuntu ongalifuniyo. Asifunwa kuba ityala lethu kuvusa umsi. Nina kokwenu. Uthembakazi wakokwenu lo ndandiqale kuye ufuna ukuxelela ngoku phambi kwe-TV. Luse police station eAthlone. Phansi ko station commander ngilibele station ungambizi. Alright. Ndiyakuye nale TV. Ndimfuna enxibe iuniform. Avele bulipolice elichaphazeleke ebuseleni akazuqhubeka phangela. Ndifuna ukuxelela ngoku kazuqhubeka phangela. Icase isemapoliseni, icase isemagqwetheni. Aphibheka khona iye kubeni ningabilakhaya nani. Okay. Asibuyeleni before siyivala. Kunala part yokuseva kwenkantolo iqaleni abayiphendulayo. Baphendula ukusa. Ulona Madikana enayiseva yilawyer concerning yona le ndaba yale mali. Nayiphendula. Niyibuyisela back kumuntu owayekade ethumezele. Nithi futhi akunanikhulumela. Ngifuna ukuzwa ukuthi nizoyikhulumela into ekhona na. Khona into nayiseva ummeli. Nayiseva nje ummeli mayelana nalolu daba phambili. Zikhona lento besikhaza afika ndinesi. Okay, nayiphendula nathini? Ayizilethe besisibize emaqotheni enye nabo kubisanda sibize egcuwa apha ku. Apha ku. Ayikho nayiphendulayo. Baziphendula zambi. Anike naziphendulayo. Nazibuyisela emva. Ngokuba nisho isizathu senu noma mhlawumbe khona wayenibhalelo kulona Madikana. Uyelo wase police station owazi. Uthemba kasibangeni cousin wabo odefend ubusela. Oh, cousin wakho wakuphendulela ntombi. Wangiphendulela sesi. Wakuphendulela. Unalo ulwazi ukuthi waphendula wathini? Awunalo. Uyabona yini ukuthi wena uzoboshwa? Uboshwe wena. Uboshelwe izimpendulo othi awuzazi. Ezaphendulwa ngocousin wakho. Ephendula into eyayiphuma enkantolo eyayiphuma kummeli ezodimanda le mali noma efuna le mali yena wayiphendula ngendlela yakhe ngoba nakho azi ukuthi ayikho ngayingawe. Namhlanje basahamba umbuze ukuthi waphendula wathini, akukhombise ukuthi waphendula wathini bese uba namandla ukuthi makuwukuthi akwenzeki mhlawumbe ngendlela enizovumelana ngayo eyokuthi nizokhokhelana kanjani. Mawukuthi lapha ekhamba kuze kufike esigabeni sokuthi nize nigcine nimonana enkantolo ube nawo amandla ukuziphendulela because le yanto ayikho egameni lakhe isegameni lakho. Ungizwela ngithi? Next time iqaphele into ephendulwa umuntu ngawe ungayazi. Kuye kube ngcono ukuthi ungcono umtshele wena okusuka enhlizweni yakho ukuze uma kusasa kuthiwa kuphendule kube ukuthi kwakucatshwa ngini kuwe. Ngoba kuyenze kube senkingeni ngenxa yomunye umuntu owacabanga ngengqondo yakhe wayeseseyibhala ngaleyo ndlela.
abazange banaka Siteteleko ukuthi kuphendulwe kwathwane because kwakudefendwa ubusela. Waphendula ulona wathi lona Madikane wase West Bank osebenze eNtontoni Ntolanda Northlink College. Lona Madikane osebenze eNorthlink College ohlala eWest Bank eKapa. Waphendula wathi imali ibhatelwe yonke i36,000 utsho ehleli nebank statements sikaPhelisa azibonayo ba akuyo 36,000 le mali engekhoyo utsho eyibona udefend ubusela waqhubeka sebenzisa iemail yomsebenzi edefend ubusela. Okwesibini bathi bazawundisuwisha ndibalindile for ubethisa uPhelisa ndisiwe nguNonezile noPhelisa kwasithi bemazi usithi usebenza kanjani. Ngoku qala sithi wabo bebendisekuye ebuyela kubo bazawusuwisha ndixhophe phezu kwezithende ndilinde bazosisuwisha ndilinde lonto mna ngiyaqhubeka emnamadweni singaske ube kumuntu obuva ngayo ba sithi siza kusuwisha besitsho kuba elona Madikane eleteni egqwetha utsho egqwetheni yonke lento ndiyithethayo ifayilishiwe egqwetheni yile nizayo iphendule court. Uphofu ke njoba kubethwa ulomntana uqale bani ubetha ukubetha uqala uGreen ndifuna iphendulwe nguye ngubani oqala ukubetha pha embuthweni kwasithi Nonezile ubani oqalileyo wabetha lo mntana pha embuthweni yamva lo phendula uzophendule wena bendingekho mna ngela xesha so awuzange uyive hayi uthi mntadayo Okay mama ngizokuthetela lukhulu umathaske onawo ilawa wokucollect ama-bank statement abantu boba transferela ukuze ezobuye eveze ukuthi nakho wabhatala izinto kanje yona into ezokukhulula mntakamali yangizwa qoqa lawo ama-bank statement wabuyele nawo uzobe sewuyabala nawe nabo bazobe sebeyabala uma usuwasendile nami futhi ngizoyibona izofinyelela kini akukho kuzongeqa sizobe sesiyabala ukuthi kwasebenza kanje kwa10,000 ngapha kwa5 ngapha kwa7 ngapha ngikeze sibone then bese siyahlanganisa kukonke ukuthi okay nansi proof eshoyo ukuthi lezi izimali wakade usithumela ngapha zaziyokwenzani zaziyothenga material then siyabuya ke emva kwalokho siya discuss ukuthi masisusa 36,000 kuba imali engaka kwenzeka kanjani moving forward uma kodwa ukuthi ikhona lento yokufisa ukuthi niyilungise nikhokhela nemali kuhlukana ngekuthula sengiyakuthetela ukuthi ukhulume sesizohamba thi hayi bendizawuthetha loo nto sisiba ndizawuzenza izinto zicelwayo and isivumelana sizawuthetha naso ndizawukhuleka sikunika insuku ezisixhenxe uzositshela banike isivumelwano noma uzobuyela kubani ke emva kokuba sewusitholile lezo zinto uzawusithumelela uzawusithumelela kubo prefer ukuthi usithumele kubo noma mhlawumbe sikushiyele inamba yethu usithumelele sibaleke kulo 7 days ukuthi kuyenzeka cela unikwa ninye imvume manje ndizithumela kubani andinanga okay masithunyelwe kuwe zithunyelwe kuNeliso okay shuthi uzosithumela kithi sobabili ngizokushiyela inamba alright ngicabanga ukuthi kuphelele hayi ndifuna utsho nje amazoqhubeka okay uNonezile okay uThembakazi uyaphangela lipolisakazi ubomi bakhe phaya ubupoliseni buxhomekeke kwintweni izakuphuma nayo nina apha uyabona lo 7 days uthelwa nguPhila unenceba mna benza kukhwela emotweni ngoku neTV ndiye eKapa because akho nto ndiyoye imali yobheka eKapa ndinayo njengoba ndandinayo nje 264,400 ndinayo imali yobheka eKapa ndihambe nale TV iye kuThembakazi epolice station inxibe uniform ubomi bomsebenzi kaThembakazi usezandleni zenu qala pha kuNonezile uyotsho kugama lakhe uzapha kuwe usezandleni zenu so whatever ukuba nekhaya kwenu kusezandleni zenu andithi asina 8 kona pha ekhaya asina ngiyabantu abadala nina ekhaya thina asinalo sizaba nalo ekhaya ngale mali zawuphuma apha kuno Siteteleko uNonezile wathi
uzawuboleka imali ezizalayo uzawuyokwenza i-loan yematerial wathi akakwazanga uyenza i-loan yematerial because unomasingcwabane okuCapitec kwacaba akakwazi ukwenza i-loan but wangumuntu owilling ndavuma akakho umuntu otyalwa i-100,000 avuma i-2,000 rand ngenyanga akakho ndavuma ndisenza uxolo kanti ndenza uxolo nabantu abarongo nenjalo nanso eyona nto ndiphambanisayo steteleko yile yoba bangayivumi icacile bathi xa sekuvela i-bank statements bayivume baphinde bathi ngosebeyivumile bajikele isigqibo sabo ababesivumile bethe bazawubhatala ndithe xa ndithetha nodadewabo eCiko usisikholiso wathi usisikholiso ndiyivile lento kaSithi kuthiwa kugqityiwe nam ndamangala because bayayazi bazange beyi-36,000 kwaseqaleni wathi uThembakazi uthe utata zendithi xa ndigqiba i-36,000 ndimxelele because kwaThembakazi lowo uyayazi bayizange beyi-36,000 ubomi bukaThembakazi nomsebenzi kaThembakazi kuxhomekeke kwisigqibo senu ndifuna imali yovusa umzi katata ndinguneliswa elosabela ndizabonisa niqala ukwenza lilungelo not this time around not this time around not emva koba ndigezelekile zange ulahlekelwe nalilizwe linye ethi sisineliswa emva koba undibonile bandilisela hayi ndiyaxolisa mamaduna ndaye ndalingeka ndaye ndathi wakhwelelona hash lakhe laphezulu because wena unefamily yabona ke yani family isilent ilindele bakuthiwe cha ndiyimo ngaphambili andinayo lamahlakani ezichiwawa zikhonkotha apha emacaleni nizawubona kakuhle yabona amabele empukane zange niwabone nizawabona asisoze imali yasekhaya kukugezeleka lento steteleko ukugezeleka nokudeleleka ndiyayibona imali yasetyenzwa ndiyayibona imali uyabona ba babezithobile bathi maduna sibhatele hey siyohlulakala senza kanjani sithethe nje apho le yesigezo soba kuyoxokwa ngami kuyothwa kwaSithi engazange asenze isibhambathiso noSithi unonezile isibhambathiso wasenza nami ndicela umlayite mntana cela umlayite ilizwe limbone mama seChurch weBhaji mlayite kazobona iSouth Africa uzabona lelizwe kuphelele okusho ukuthi ninikeze inamba sesobe sesibona ngawo ususithumelela ama-bank statement nanoma kuthiwa sekukhona okunye moving forward nihlele ukuthi nizokhokha kanjani nizomkhokhela kanjani niphinde futhi usebenzise leyo namba because funeka iphinde iphume kwalapha eTV hayi babhatele okanye hayi bayala niphinde nibuye esitetelethu nizokutelevisa lo mzi uqhawula amazinko onke 078 9388 661 acinga fana kuyadlala thumela kuWhatsApp ikhona iyafoneleka futhi uzawuthola yena nje usiteteleko futhi kuyo asambeke guys okay ayishemba bazama zokwindawo umuntu uzazibuyela okay usaphaya okay hey ngobantana nezitho zakhe Mbuka lapha ngasekhaya nilibonile udaba lwabo kabanzi beyibikela noma behleli phansi bekhiphana ningonyuluka lube ludu uhambo lwethu njengoba besuka eThekwini siya Wilovilo la isifike sazokhona ukuthi kwenzakaleni kungalungiseka kuphi iphutha lokuqala nje lenziwa usisunelisiwe ukwethemba umuntu ukuthi engamlekelela ekuthenini afezekise isifiso sabo sokuvusa ikhaya labo yebo siyavuma bekuwumndeni kodwa ungamthemba kanjani umuntu ngemali enkulu kangaka ekubene sawumntwana noma ebukeka emncane ngoba kuningi kwakungenzeka imali isilingo kunoma ngabe yimuphi umuntu iphutha lokuqala lelo elenziwa unelisiwe kodwa ke ngenhloso yokuthi
wayefuna ukukhanda noma efuna ukuthi egcineni abagcina benekhaya wakwazi ukuyisacrifice leyo kanti akazi ukuthi namhlanje kuyojika kube njena la sekuhlala khona phansi kugijinye kwehluka kwenyuka kubuzana nombuzo wodwa ukuthi kwenzakalani kwimaterial kwenzakalani imalini engakunikeza yona ngoba sebegcina bekhombisa ukuthi bayakweletana futhi akekho nobufakazi bokuthi kwagcina kwenzakaleni eyintweni ezayikade ithengiwe nguya ngempela yini owayithatha noma kusiwuye inkulu indaba ingaka ngoba kusithi abantu bokuqala ukuyihlala phansi siyikhulume ayavela ama figures ukuthi yayingaka imali ingako ngikoleta yona ingako siyikhokhile kodwa mbukelike lapho ngasekhaya iyisifundo lento ukuthi uma ikhona indlela yokulungisa noma yokwenza indlela zibe lula uma ufisa ukwakha noma ukulungisa ikhaya lakho ungekho eduze nasekhaya qikelela ukuthi uthola inamba yasesitolo la uzokwazi ukubafonela ubathumelele khona imali ukuze uzoba nesiqiniseko sokuthi ngempela lokho kuyikho okudingayo ukuthenga direct kubona futhi kuyasuka kuyahamba kuyekhaya ngoba umuntu uyohleze umuntu buyovuka futhi ubuntu ngelinye lamalanga asazi ukuthi esivumelane noma bevumelane ngaso noma abagcina bevumelane ngaso namhlanje bazosifezekisa yini njengoba bemnikeza u7 days ukuthi akacalculate imali wayitransfer aphinda provide ama bank statement ngoba uthi ekuyitransfereni kwami imali ngangenzela ukuthi ngikwazi ukuthenga ngayo ngoba ilimit yami yayincane asazi ukuthi sesiyobonani kulowo ma bank statement alama account okuyiwa itransfer kuwona kodwa siyathemba ukuthi lokho kwenzekile namhlanje kuzokunikeza isifundo nawe ukubuka ukuthi ngingenza kanjani ukugwema lela phutha elenziwa udade wethu ukuthi athembe omunye umuntu kanti akazi ukuthi namhlanje kuzoba nje begcina bengangenelani bewumndeni thina siyistetele kumedia sikwenzile kwenzeka sisengakwenza futhi nakuwe ayisho njengami uthi umnandi sawubona ubhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo